Tabuk baji tongo 8:02, chwng mai chaya kho. Chwng mairok chabaikha. Chini subscriber phunukha. Chini subscriber rok mai chai tongbaikha. Tei chini subscriber rok bo chwng bai kwrwngna bagwi phai tongo live o. Tabukno khabrumwi phaisinai, ready, one, two, three, start, go. Phaiyako, phaiphinai tabukno live o kwrwngna bagwi ani subscriber rok. Beng kwmai tongbaikha. Hai si bai de, hai bai de. Nwngno nasingjak. Nwngni khachuksa. Nwngni YouTuber hinwi maya kho tabuk se vlogger hinwi uansukdi. Tei belai khe bwkha kaham bai phaijak kha masa nainani. Tei paiphlai mani khulumung yapharwi bono lamsogo ani live o takhukno. Tei belai belai khe hambai bono ma rwo. Tei bo kha khulumung yapharwi tei bo phaijak kha. Tei kha khulumung. Nangni vlogger no sinai bo khobor tongnai. Leng nungya. Tei khara hai gere. Hello, subscriber rok, kaham khe tongbai, sabo sabo mai chakha, tei tamo khe tongbai, kisa sabai gradi. Ang khe mai chalaiya kho, ani khe bai char, bo khe mobile nai tongo. Ang khe ba, ani live o kwrwngwi tongmani norok bai. Tei silo norok bai baksa kwrwngwi tongkha live o. Kaichung tamo khe tongnai hinwi. Tei aste aste khe norok bai kwrwngwi tongkha khe, norok bai kwrwngkha hwnkha khe. Tei norok bo khe share khai tongmano, tamo khai tonglai tei tamo khai tong, tamo khai kisa, tei norok bahai tongbai, bwskango norok tei video nainai, aboni twi salaina bagwi, abo hai khai twi kha ang nokni live o nokni khachuksa. Kebo kwrwi, nangmani. Nok kwtalo bo thangmaya kho, nok kwcham se. Tiles rwna tongkho, tiles paikhe se nok kwtalo ma hapnai, plaster rok paijak. Saja simi kisa lepana tongkho, salsani karon tabuk tiles bai twi viewers, norok jotono chini vlog no nai tongbai nai, iko ani bwkhanai se kok tongbai o, tamo bithi rok, tamo rok, ang bwkhanai kokma rok hamya kisa norok comment khai sabai di, chwng saimaya, ang saimaya wng tongkha. Bwkhanai kok tini sari o tukumani. Kok sumani, bwkhanai tamo, bwkhanai se kok haiya, bwkhanai rok kok tongo, tamo hwnkhe tamo sakhe bwkhanai rok kokma hamno kisa sabai comment khaidi. Aswkno paikha. Tei kunu sajak de kwrwi ani. Sanja jorani, sanja to laithakha, hor haikhe tabuk bebakno. 8:06. Hor haikha, tabuk hor kaham jotono tei tei belai belai khe hambai khulumma yapharo nongno, tamo mui somoi khe sabai gadi, tei tamo khe tongbai ani subscriber rok. Haino hai ani live o kwrwngmani bagwi nongno belai belai khe hambai. Puilani simi paithak jora naitongdi bini vlog no. Puilani simi paithak jora je samani khwna baidi kaham khai bo jaga sama chaya rok wngkha kisa comment khai sabaidi norok jotono. Chini channel o bo taratari subscribe khai rwbaidi, comment bo khai baidi, like bo khai baidi, share bo khai baidi, norok je naitongnai rok nokni dol rok rwbaidi chini vlog rok, link rok rwbaidi. Share button no sini rwdi. Tei like khai rwdi, comment khai rwdi. Nongni bagwi ang. Tai norok tam tam video rok naina muchung comment o sadi. Tam tam naina muchung. Hambai. Norok bahai tongbai, chwng to tabuk jora kaham no, ekdom kaham no hwnjakmaya, hamya bo hwnjakmaya, mane kaham no kaham ko haino tonglai chalai. Ang class kwrwi haino nogo no kwlai laijak. Buno hai anoni aming kotorma hor hihi. Anoni aming kotorma iko. Saisidi, nini khorang khwnai kai nini views rok mao. Kwbaiya, nini khwnai tongwi, ko naidi phone no naikha. Sade. Haino hai ani subscriber rokno kwrwngwi tongmani bagwi tei rangchak bai yapharo khakchangma hamjakmung paiphrwngni khulumwi yapharwi ani live o. Norok belai khe wngwi kwrwngwi tongmani bagwi haino hai tei nokni hamjakmung manmani bagwi paiphlai yapharwi haino hai teisa logi wngkha ma phaipika live o norokbo malai phina kwrwng phina hwnwi ani mobile o kisa network tongo. Ang automatic cut wngwi thango, phai wngwi tongkha network ni hai twi. Norok hinwi hwnna ang ongkhorwi thangkha na amtwi ya. Karon ani oro ni tini ni MB pai tongkha, already 90% paijak. Oni gwnwi network kisa slow khai tongkha. Oni gwnwi ang nokno nakar sano, bwkha ta thudi. Ang nok bai tini bebak no kwrwngwi tongnai live o. Nwng bai bebak no live o kwrwngwi. Nwng ani channel no subscribe tei like khai ridi, share khai ridi, nwngni hamjakmung ang aswkno nwngno bini tikhaio khulumo nwngno. Tei tamo sasinai khulumo, khulumo, khulumbaiya nwngno hamjakma rwbo, rwbo, rwbaiya. Haino ani subscriber rokno belai belai khe hamjakgo tei norok bai sal brum brum hai khe kwrwngwi ma tongkha khe mono Ishwarno prarthana khaio tei tini belai khe satung bo tungkha, tabuk phano watwi tongmano hwnkhe mubaglak kha, tungkhlai tongo tabukbo. Jora le tabuk satung tungmani din, haiphano satung phano kam le ma khainai. Ani bo tei bisi somoi kwrwi khe norok bai live o kwrwngmani somoi bo rwi manglak, khetoni somoi phai tongo. Bising twi ma ongkhornai, dora dori ma khlainai. Norok tei ang norok bai live o kwrwng manglak, aphuru khe kisa kisa somoi nai se ma phainai. Boni bagwi tabuk jeswk tongsak norok bai live o phai kwrwngwi tongo, karon o somoi o khe nwng somoi bo rwi manglak. Tei nokno ang time bo rwi manglak, amtwi somoi phai tongo. Tabuk jorani bisingo watwi phai rikha khe to khwna sonwi ma ongkhornai. Haiphano nwngni hamjakma tei support mantong khe ba ang video rwbo rwya bo norok naitong khe ba nwngni hamjakma mantong khe ba. Tini ang nwngni hamjakmung manwino o jaga sokphaio tei kwrwng kwrwng khe teibo manphinai tei norok bai live o teibo kwrwng phinai ani kha khaio. Ani subscriber rokno tei paiphlai khulumung yapharwi ani live o kwrwngwi tongnai rokno belai belai khe hambai tei jotono no hamjago, ano je support ni khai tongnai ani subscriber rok, nwngno ang kok rwma tongo, norok jephuru ano YouTube ni hote rang mannai, ang jephuru ani first phainai, o somoyo norok bai chwng payment wngphuru norok bai cake ralainai, chwng jotono nwngno rihinai, nwng sadi bo jaga cake ranai, norok je jaga sao oro ni khai ranai, ani bagwi ang nwngno tabuk already sai tongo, norok se comment khai sadi, ang omtwi jaga cake radi, o jaga phainai, o jaga pura chwng tol khe aswk cake ralainai, chwng je subscriber rok bai jotono phai hamjakmung mankhai, kwrwk kwrwk khe kuchugo kakha. Sorry, ani live rogo kwrwngwi tongkha, subscribe khai tongkha di. Hwnkhe tamo wngwi somosya kisa sabai gani, mwai rok rwchap mari kiching song tei ani subscriber rok.